Helo na, croeso mawr, gobeithio bod chi'n barod i weithio'n galed ac i symud dy fi prynhawn yma, gyda'r 2 tin yn barod gobeithio. Reit de, gan ni fynd yn syth mewn iddi, gan ni gael y trad o dan o ni, ni'n mynd i ymestyn yn ôl. Ni'n mynd i ddod â'r tin i fyny, pwyso i fyny ac i lawr, yr un peth to, ymestyn yn ôl. I fyny, yn gryf uwch y pen wrth gwrs, nôl â ni, ac i fyny. Gwych, a nôl. Cadw'r cefen yn syth wrth gwrs, lawr â ni de. Gan ni gael 2 fach arall, lan â ni, uwch y pen. Slow fach ar y ffordd lawr. 1 fach i gwpla, lan â ni. Gwych, a lawr, ffantastig. O fyna, i'n mynd i gadw'r trad yn yr un safle fan hyn. I'n mynd i fynd â'r tin lawr i'r llawr gobeithio, neu mor agos ag chi'n gyfforddus i wneud. Felly sgwyddau nôl, perglu'r pengliniau, a lan â ni. Gwych. Lawr to. A lan yn gryf. Gwych. Lan â ni. A cofiwch i wthio'r llawr i ffwrdd tra bod ni'n sefyll i fyny. Gwych. Ac i lan. 3 fach arall de. 2 gwpla. A dyma ni'r un ola. Ffantastig, gwych. Reit de, ni'n mynd i fynd â'r trad bach yn fwy llydan tro yma. Ni'n mynd i droi'r trad mas tyma bach. Mae'r tins yn mynd i fod at ei gilydd fan hyn. Ni'n mynd i danfon y pan ôl i nôl, wrth i ni ddod i fyny, pwysio'r tins i mas ato fi. Gwych, lawr â ni. Lan a mas. A gad i ni gadw'r brichen yn gryf. Gwych, a'r pen i fyny, llygad i fyny, lan â ni. 3 fach arall de. Ffantastig, mas â ni. A dyma ni'r un ola. Gwych, allwch chi ymlacio fyna lle ni siglo'r coesau mas yn bach. Maen nhw'n gweithio'n galed hyd yn hyn. Reit de, ni'n mynd i ddod â'r tiniau lan unwaith to. Ni'n mynd i droi'r dilo i mewn. Allan â ni, i fyny uwch y pen unwaith to, ac i lawr. Mae'r sgwyddau yn gweithio'n galed iawn heddi, lan â ni unwaith to. Gwych. A lawr â ni, cadw popeth yn slow fach wrth gwrs. Rhoi cyfle i'r gehyrau weithio. Mewn â ni. Gwych. A lawr. Unwaith to. A dyma ni. Reit de, ni'n mynd i barhau i weithio'r brichen nawr ar sgwyddau. Allan â ni gyda'r tins yma de. Lawr ar llaw dde. Ac i fyny draw i'r ochr chwith. Lawr â ni. Slow fach wrth gwrs. Lawr â ni. Ac i fyny. I lawr. Ac i fyny, fi'n siŵr bod curiad y galon yn dechrau codi nawr gan fod ni'n gweithio'n galed iawn fan hyn yn dyla'r pwysau yma. Lan â ni. Gwych, 2 fach arall de. A lawr. Ffantastig, reit de, i gwpla. I rai o'n chi sy'n fancy challenge prynhawn yma, croeso i chi iste nawr neu aros ar eich sefyll gyda fi. Ni'n mynd i droi tiniau yma i mewn. Ni'n mynd i ddechrau gweithio i fyny. Ac am 10 eiliad fach arall, ni'n mynd i fynd bach yn gynt. Bach yn gynt unwaith to, ger i fynd am 5, 4, 3, 2, a 1. Gwych, allwch chi ymlacio fyna o'r diwedd. Fi'n siŵr bod chi'n falch bod hwnna doso. Tiniau nôl i gadw de, tegell ymlaen, a mwynhewch eich diwrnod. Diolch yn fawr.